Ke pōli he pōnai koe tau manatu he ikipule he tupe ke he papa tupe he whakatuwhano. Tau pulanga he komisi tupe he whano i ke pule. Komisi 4 ke lata moe matakau NIUE Football Association. Whaalawhalahi atu, kua Westa Pāwihi hane he tolo do wala tala tutupu ke lata ia moe pōli he pōnai. Koe aho nei, aho taha i mahina iulai kua kamata whakangahua ai e whaswhasianga tupe whō he whakatuwhano. Ko talia ki ai e whano i ke pule, e tau tupe ke whakamole he whakatuwhano ke he hana tau ngahua. Mai longa whoki e hongfulu maua puini 5 miliona tā la he tau tupe, ne kua kū po koe molea ke tau tupe whakamole, ke whakatai ke tau tupe maua. Koe whaswhasianga tupe he whakatuwhano ke whakaonga ke he hana tau ngahua, katoa koe 6.8 miliona tā la. Mo 5.5 miliona tā la kua manaki ke tātā naki ato hoko ke aho tōlungu fulu he mahina Iuni he tau kahau. Mai kia i ke tu tala mo i ki pule he tupe li fuko Crosley tātui he aho nei, hanga uia ke he tuanga he whaswhasianga tupe whakatuwhano, mua atu ke he tau tupe ne kū ko e hongflu maua po ini 5 miliona tā la. Ia tu maunga ia tu tolu ke tuanga ia tari mai he tupo ho lawhenga ngao COVID-19. Nā kakila mi taki ka tātoa tu tolu tunga he mga hana to hoko mai ngā ngao ke tu tolu mutu. Si koe tuanga nei pesini e tolunga e tupe ne kū. Ka teke tu tupe no ka whasi tu tolu ke whakamori. Kai nakai manako e whakatuwhono ki whai hikianga e tau social equity programs, whakatu mau te mana ia, kai onohono whakalahi, ke whakamawhana ke oko e tau tupe ne tō tua, haka liu te malikisi haka e tau tupe kai tā lofa i loto he whakatuwhono, mai longa i tau tolu, tau ka mori ki tua, 1 miliona manga ne. Horo ke he mau he tau pepa he whakatuwhono. Ai manako ke liu whasiaki tau mani, haka tau tupe e asi moe tau tolu e tuanga he kū e tupe. Mana tau ke hahai ai a nganga whakafōwanga, ka mate hao nei watu ki mua, ki tau whipo ke mailanga e tokolunga he tupe he zolu ni a kū. Pia whoke me tau tupe alangamatai mai whawhake alangamatai ia ke hatu tōla deficit he mga awa nei. Koe laulahi he tau tupe malikisi ke he whasiwhasianga tupe whōu, kua whakamole ke he whalo tau whahinga hua, tunga e whahinga hua malolo seno, kua manaki ai ke whakamole, walu seo walungfuluma fitu e seo awhi, hive seo hongfuluma 5 e awhi tā la, po ke uafuluma ono e pasene he malikisi hake mai he whasiwhasianga tupe e kua mole. Walu seo 5 hiva e seo awhi, ue seo 1.5 e awhi tā la, nera lafi ki lunga ke he whasiwhasianga tupe whōu, mai whahinga hua whakawhili, fua ke lekele, mai whahinga hua whakamotu. Fitu seo 5 hiva e seo awhi tā la, ne malikisi hake, ke he whasiwhasianga tupe he matakau pulinga hua, po ke tōlungu fulu e pasene, he malikisi hake mai he whasiwhasianga kua mole. 5 seo hongfuluma ono seo awhi, ue seo uafuluma tahe awhi tā la, nera lafi atu, ke he whasiwhasianga tupe mai whahinga hua whakaako. Tōlu seo whangfuluma walu seo awhi, whai seo mai ono e awhi tā la, ni malikisi hake, mai whasiwhasianga tupe he ofisa e palemia mai whono i ki pule. Kua huhu atu whoki ke i ki pule he tupe, kua nākai kia whāhia e tau pisinisi he whakatuwhono, ke tātāna ki tupe, ke langumatai ke tau tupe maua he whakatuwhono, asilahi ai e tupe kua kū. I loia o whakatai ki he Telecom NIUE Limited. Lahi alo tōru au, whakamakaka ki maua tupe, kai lahi whoki e whakatupe anga he tumatanga hula lahi alo tōru tunga ni mai longa i tōru maha ni ke he maanga naka o lufi teke lau. Ai tōmuka muke e tau ngahua ia, ki lau ki whakaholu ki mua e tau puhala pōwhikau he tau maanga i tua. Pehe mai whoki e i ki pule, koe lau lahi e tau tupe ne kū, hā koe tau tuku hau, mo tau kai tā alofa ke he whakatuwhono ne whātua tua ki ai. Kua manaki lahi whoki e whakatuwhono, ke whakamalolo e hana tau whakaholoanga, ke oko e tau tuku hau mai he tau pisinisi mo e tau tangata he motu, ke langmatai ke tukutuku hefo e tupe, kua kū koe hongfulu maua po ini 5 miliona tā la. Whakamua haia he whono ke pule taha whakatuwhono whakalatanata ke nata me whakafōwanga he tau puhala, oko he tau tupe tuku hau. Mea manaki whoki, ke hākua la whahinga hua he Ministry of Finance, ki ngā hua whakalataha me tau tangata he tūturu he motu ke oko tuku hau, he puhala kua totonu,
Mo haku. Ua whakamatuku tau ki tau tangata kai. Ngā hua aurua. Ke kisia e whiwhirianga ko tōnu he puhala ke to tōngi aki, to tōngi wala, to tōngi langataha whahia tangata ki ai. Koe hoko taki he komisi tupe he whono ke pule hanga ao ke he whaswhasianga tupe po ke pepa tupe he whakatu whono. Ko tohia ai whoki e tau pulanga he komisi ke lata mo tau whahinga hoa he whakatu whono. Koe komisi tupe he whono ke pule ne takitaki ai he ke pule lilifu tutuli haka mai a luftu ke lau. Hangai takitaki e ke pule hala kapa lilifu Rhonda sia ki ato mai lunga, e ke pule motu lilifu Olav tau Veve Jacobson, lilifu ko Dion Taufitu mai he maanga ko Toi, lilifu Richie Mautama mai he maanga ko Hakupu, lilifu ko Longopasi Seo Manu mai he maanga ko Liku, mai lilifu ko Tofua Puletama mai he maanga ko Makefu. Mai kia e ke whakakise whaulu e tau pulanga he komisi ke he walatala nei. Ko pulanga atu e komisi ke whakamawhisi ke maua e komisina toko lunga ha NIUE ki New Zealandi. Ko pulanga atu whoki ke whakamawhisi ke tonga hua ke whakafowe kaina mo e ofisa he komisina I Wellingtoni. Mai longa ke komisi a mahuinga he ofisa nei ke lata me tonga hua mo tau whakaholoanga I whafo I NIUE mo tau puhalanga hua me whakatuwhano New Zealandi. Mai longa BCN News koe ua mai hawhai tau he naka I la whai komisina hukui whakatuwhano NIUE I Wellingtoni tali mai he mahina masi uafe uofu matulu ni osia e katawhaanga he komisina ko fisa pihingia. Ko pulanga atu whoki komisi tupe ke whakatu e taha whahinga hua ne whakahingoa koe policy unit he whakatuwhano ki lalo hifo he ofisa he tuhi kupulahi. Ke lango matai ke tonga hua he whano I ki pule mo I tau whiwhilianga he whakatuwhano katoa mo I kua lata ke ngahua ki ai do tangata mo I tau pulotu kua lata ai. Ke lata mo mtakau pule ngahua, ko pulanga atu e komisi ke tālanga e taha whakatokaanga ngahua, ke lata mo I 5 po ke hongfulu e tau ki mua. Mo I whakamahino e tau whakatokaanga ke lata mo I tau whahinga hua osi e whakatu whano. Pe he mai e ki pule ne le veki ke he tau ngahua he matakau pule ngahua, ho kulo e tau manamana tuanga he whakatu whano, ke he tuanga ko he toko ngā hoa e tau tangata ke fua e tau ngahua he whakatu whano. Kolo e manamana tuanga me ononoanga he whakatu whano ke he. Mta kupu mahuinga ia. Ku e puka tangata, mo e haia whoki awa noa he lota matala. Ke tausi tau ngahua he hata tolu a mutu. Mai longa ngā nei haia e whakatu whakalata lata. He whono e ke pule, ta Public Service Bill. Ko eria tali mai he moa e tolu e tuanga pule whakamutu. Haia whoki e kaupuri ngahua ni kua ngahua o loa ke huhui e Public Service Regulation, pia whoki mai Public Service Manual of Instruction. Awana whoki ke whakafou, puke liu asi hake e whahi komisi he tau whakakoanga Training Development Council. Ko pulanga atu whoki e komisi ke whamalolo e tau whakaholoanga ngahua he ofisa he tohi kupulahi whakatu whano, ke lata mai tau tangata ngahua mai whafo with tau consultants. Ko lata ke mahino e tau hokotaki ke lau tolu, ko whiha e lewa he ngahua, mo tau ngahua ko tause, mo kua lata whoki ke ta atu e taha hokotaki ke he komisi tupe. Ko pulanga atu whoki ke komisi ke mai longa ke tau hokotaki e tau whakaholoanga projects ne whakatupe mai whafo, ko lata ke whakamahino e tau whakaholoanga ke tau lewekianga he tau koloa, ke aua kawenga e whakatu whono he mga aho ka osia e tau projects. Tō mātutaki ke he whalu a tau pulanga mai he komisi tupe he whono ke pule ke he tau walatala tutupu he whahitapu. Koe aho ua he whahitapu e kua maoli ne whakahoko e whono langataha e tau he matakau soka he motu. Ko whiwhilia i whoki e tau takitaki fōu. Ko Ricky Makani e Pelesteni fōu. Ko Jamal Talangi Vedriaki e hangai Pelesteni mo e tohi kupulahi. Ko Tom Jr. Misikea e tohi tupe. Ko tau tūtaki ke he komisi ko Daifa Kayum, Poasa Vedriaki mo EJ Strickland. Pehe e tau whakailoaanga kua talia whoki ke he whanoaanga langataha e tau he matakau e tau hikianga fōu ke he tohi whakawe he matakau NIUE Football Association mo e amana ki atu whoki ke he whalo tau ngahua ke he tau mahina I mua. Mai longa mo e whakaue atu e ko misi fōu ke he Pelesteni kua male ko Dave Talangi mo e matakau ko misi he whai tau kua male ko Tiare Ringamoto e mani whakausi manawa lui John Kaulima mo Thomas Siri. Ke he tau walatala si pote mai he o kio ke whahi tapu kua male ko e matakau classics tu mau e tau malolo mo e tuanga ke he numela taha ke he papahi he tau whetoko wheua te polo. Hanei e tau tutuanga he tau matakau toko fitu he osia e launi ke uaaki he Tri-Net Tournament.
He osi e launi ke ua aki, kua mua ngai ani e matakau Classics, fitungo fulu e tau ola he katoa. Tu ua e matakau tuapa, 5 e ola, nā kai mamau mai e matakau hakupu ke numela tolu, mo e 5 e tau ola. Oka e tau matakau E-Force, mai he tau maanga ko la kepa mo mutalau, mo e matakau alofi ke he numela wha, ko e tau ki 5 e tau ola. Tu 5 ai e matakau Flames, mo e 3 e ola, tu ono e matakau tā maawa, mo e 2 e ola, mo e matakau ha aliutu, hong 2 e ola. Pehe mai e Palestini he matakau NIUE Island Netball Association ko Carol Edwards, ta hai launi ne toi ke lata mo e try net, ka osi e launi ke tolu aki tō whakahoko ai e taha whiua ne te polo laka hui, ke whakaosi aki tō whakaholoanga whiua ne te polo he tau nei. Ke whakaosi aki e tau walatala he pūli he ponai, taha matakau mai he mōtuko New Zealandi, koe matakau kapahaka, he tau whānau aonga mai i he whahe lalo i Okalana. Ni hoko mai paua ki alo tūk he motu e whahe taupu e kua mole, kona nofo e ke maanga ko tuapa uho motu. Tō lahi e fulfuala mana ia mo e leo mitaki e tau whiawhia me tau koli he tau whanau whaat. He motu si pihia lau tolu ne ahi mai he motu ko New Zealandi. Amana ki ke monuina e pōham tolu ma vehe atu mga honei. Tō liu whilewea whoki he a whiawhi tuloto ke lata ia mo e tau walatala whakaperitania. Atu kua te tau uif komunuina ke pō, nui ne pō, nono whaa.